Buangh maaih deix muoz-doic camv la'nzoih Iu-Mienh oc aqv. Mv dorh muoz ndau naaiv nzueic, gorngv waac ndau naaiv kungx muangx. Zuov maaih huoc naaiv naaiv. A'jangc mv guaix, buatc gorngv kungx muangx ndau naaiv, kungx muangx naaiv hieh buangh jienv hmien naaiv. Naaiv hieh zungv maaih huoc nyei. Norqc guaix. Biaux aqv. Jaax nyei yie mienh wuov nyei. Ba'hei naaiv zungv maaih muoz-doic camv. Mv buonv nyei jaax-zeih sai maaih huoc naaiv. Mv ndau zungv maaih deix Iu-Mienh naaiv. Daaih nziex sai maaih haaix nyungc? Maaih lai naaiv huaav aqv. Jiex naaiv huaav mangc gaax, ndau se maaih mangc guaax camv. Deix zuqc cuotv hoc daaih fai deix aqv. Zungv maaih huoc camv, ba'lienh mbuo Iu-Mienh. Juoh ba'lienh yiem mbuo daux fin fai ndau aqv. Mba'kuang, mba'kuang maiv yiem huaav tauv mbaangc naaiv bung maaih yaac ga'yie heh mborqc. Naaiv yie faaux ziouc dien bun muoz-doic camv ninh mbuo mangc wuov, maaih deix huaav Meiv Guoqv ninh mbuo mienh se mv gaengh buatc jiex naaiv bung mienh mbuo zorqv zuqv haaix nor. Mbuo se gouv nqoi gouv zaqc siqv haaix nor, mbiouh hlo mbuo yaac mbiouh ganh nyungc oc. Zungv maaih huoc camv. Yie bieqc maaih ga'naaiv yie bieqc caux congx yaauc haic mbuo nor nyei. Congx haaix nyungc bun jauv dorn fai congx ga'zuqv naaiv? Dorn maah. Ndau zungv maaih ga'naaiv. Mbuo mienh maanh se zungv maaih yiem naaiv camv. Naaiv buov se yaac jaax-zei nzengc oc. Zei naaiv camv. Mbuo i hmuangv lorqc. Zeiz nyei oc. Nyei ga'naaiv aqv, nyei hnaangx aqv. Yie nyanc ndiev hei nyanc loh. Faaux naaiv ziouc dien naaiv sa'baa mbi hei naaiv bun muoz-doic camv nor mangc. Maaih dauh nziex naaic congx naaiv, mbuo jauv dorn zuqc daaih mborqc. Mv dauh dorn, mv dauh nziex naaiv baac ninh daaih naaic. Mv daaih, ganh daaih aqv. Naaiv nyei congx haaix nyungc congx, congx ga'zuqv fai congx bun wuov mbi jauv dorn. Ga'zuqv aqv. Nyei mv hnamv yaac deix jauv dorn aqv. O, naaiv ninh mv haih zuqv aqv. Hnangv gorngv ninh mbuo mv gaengh doqc sou fai haaix nyungc, mbuo mv oix congx bun ninh mbuo nyei se ninh mbuo haih zuqv, zuqv congx yietv nzueic, zuqv jienv ninh haiz mingh caux auv yie nziaauc. Mv gorngv congx deix nzueic deix bun ninh zuqv jienv mingh caux auv gorngv zuqv benx. Mv dangh se zuqv naaic maaih guaa maaih haaix nyungc mbeqc oc. Hnangv mba'kuang naaiv mv dangh zaangc duqv guaa nyei, yie mbuo liuz loh. Naaiv maengc buoqv se zungv maaih deix mbuo mienh camv ninh da'nyeic aanx cuotv dorh ga'naaiv daaih. không bán ra ngoài. Cái không được ăn đâu chị ạ. Thế á? Chị ở đâu? Em ở dưới Phú Thọ. Nóng quá nó không hoa quả đâu. Em cấy ở dưới kia. Ở đây xuống cùng xe cấy còn chưa được ăn cơ mà. Cháu về cấy đầu tiên nó tốt lắm, thế là nắng mấy hôm nữa. Ừ. Kiểu nó giống này thì ở vùng cao, giống ở dưới kia thì ở vùng thấp, nhưng mà mình lại lên là trên kia mình trồng là không bằng ăn rồi. Guaax maaih haaix nor? Guaax. Maaih, deix gu'nguaaz. Deix gu'nguaaz nyei lorqc. Deix gu'nguaaz. Ih jaax maiv jiex gu'nguaaz. Naaiv baav liuz zoux maa nzengc loh ziouc. Sung daaih zoux loh naaiv guaax. Yie mbuo gu'nguaaz nyei haic. Mbuo naaiv huaav zuangx duqv guaax waac deix caux maah, yie mbuo naaiv zuangx maiv duqv loh. Dorh mingh bieqc wuov gu'nyuoz, nqaeqv bieqc gu'nyuoz yie hiuv nyei hnangv. Hnyangx baav mbuo gox mbuo mangc, zuqc kuh mangc ni nyei oc. Ih zanc juoh maaih gox hnangv nor, hnangv hnyangx sieqv dorn hnangv mv buoqv nor, mbuo ih zanc waac mangc nzunc mv kuh mangc nyei. Haiz gorngv-fiqv hnyangx wuov hiuv maiv dauh ziouc duqv mbuo oc. Mbuo hnamv za'gengh gorngv zoux naaiv nzueic nzueic nyei haic mangc, hnamv sic yie ndau daaih nqaeqv nqaeqv waac waac hnangv oix mangc. Hnangv naaiv daaih naaiv hei naaiv zorng zueic dongh naaiv hnangv lorqc, maaih baaih ga'nzueic. Yie mbuo zorng ga'nzueic oc. Yie mbuo buatc meih mbuo lenz bieqc gu'nyuoz Facebook ni, buatc meih mbuo bieqc gu'nyuoz. Mv zeiz yie lorqc, camv dauh, camv dauh nyei. Maaih camv dauh maah. Hnangv mbuo naaiv yiem naaiv jiex naaiv, mbuo yietc laapv buatc jienv nyei, mbuo buatc mv nzengc hnangv naaiv ziouc cuotv huaav wuov nyieqc guoqv mienh wuov. Naaiv oix mangc henv mbuo naaiv deic-bung mienh naaiv, mbuo feix ndaaih hingv wuov ninh mbuo zorc yiem naaiv deic-ziuh liuz, naaiv biaux jiex naaiv Việt Nam guoqv liuz, janx mv hnamv ninh mbuo nor, se daaih biaux jiex huaav Janx-Laauv Janx-Taiv liuz, biaux jiex huaav naaiv nyieqc guoqv naaiv. Tov buangh guoqv, wuov nyei hnoi zungv buangh guoqv. Naaiv nyei hnoi wuov zungv ziouc diuh guoqv mangc gorngv mv buatc maah. Mv buatc. Baav hnangv nor maaih guaax. Ziepc qiex yietc jaax. Mv maaih zinh nor, maaih. Dauh nyei fun yaac duqv, mbuo maaiz huoc hnangv, zanc gorngv mbuo douz corngv haaix nyungc nzauc aqv. Yie nor mbuox faix hnangv, nor duqv jaa hnangv, mbuox hlo daaih zoux qiemx meih nyei mbuox. Mv maaih deix i dauh mbuo jaax dorn tor mbuo daaih oc. Siauc daaih yaac mv duqv buangh oc. Duqv jaa lorh naaiv. Niuv ziangx lorh, niuv pienh. Niuv ziangx lorh, naaiv maiv haih niuv ziangx mingh, maiv. Haih jangx maaic mbuo deix jangx niuv pienh lorh. Wuov ninh ziangx naaiv maah, ninh ziangx i mangc yie lorz yie zuqc guaax heuc i mangc. Mv deix se zuqc maaih mienh fai jaax mv bei daaih. Duqv mbuo ziouc jaax? Jaax lengh. Daaih 10 cin hnangv oc. Naaic hnangv. Naaiv yietc jaax daaih maaih nyei. Corc cuotv yietc jaax. Mienh ziouc mienh yaac fih gauh hnamv jiex. Mv zuqc nziang aqv nzunc. Yaac maiv maaih nyaah yietc naaiv. Mbuo naaiv cin nyaah hnangv guoqv. 3 cin. Maaih 3 cin nyaah hnangv. Gox zuqc bun yie fun nyaanh fai haaix nor? Bun jienv zinh oc. Gox zuqc baac yie naaiv hei lauh oc. Biauv mbuo nyei biauv daaih mbuo daaih yiem naaiv. Guaax fun naaiv ninh nongh lorqc. Aa, mbienx nyei biauv maaih gorx. Naaiv guaa nyei biauv zungv maaih lorqc nyei. Biauv suiz nzengc aqv. Nyanc gaax meih ga'hlen muoz-doic nyei ziouc gauh kuv gauh wangc gauh yaauc deix gauh gau deix fai nyei. Ninh nyei nziaauc deix maiv oc. Ninh aqv. Maaih mv buov se buov lieh jaa-miuh nyei buoc nor. Buov se maaih mueiz-dorngh haaix deix zungv maaih camv. Maaih naaiv norm se jaax-zei, ninh mbuo baav lieh yiem naaiv maaih huoc oc. Gux aeqv, zaih faaux gux kuaaiv gux nyei dorngx. 80 aqv. 80 mbuo zungv haih ziangh mienh, ziangh daaih zungv buatc. Zungv maaih qaqv maaih leiz nyei oc. Faaux kong maa maiv gaax. Naaiv nyaanh la'anc mbuo couv hlaax hei nyaanh gux yaac. La'muonz naaiv mbuo nzornc oc. Lomh bueix naaiv. Naaiv mbuo mienh se yiem kuaaiv kang naaiv nyei huaa waaic wuov zungv ziouc mbuo muoz-doic camv maah. Naaiv kang biauv.